Bajo Primera, un programa más, un programa menos. Pero menos del todo. ¿Qué pasa hoy? ¿Qué pasa hoy? ¿Qué pasa hoy? ¿Qué pasa Sí. hoy? Pues que es el que nos vamos Ya ya, ¿no? está, Pero esto, no, ¿eh? vamos, porque le dejamos a la gente, le dejamos con los mejores momentos, que no son programas de media hora, sino que van a ser programas de 30 a 40 segundos. El Grinch. ¿Qué? ¿Soy Peñarroya? Soy el Grinch segunda división. Segunda Primera vez, segunda división vez. eres tú. O sea, Sí. no te lo vas a poner, ¿eh? Es que a mí no me llama la ti- atención. no, ponerme ¿pero por esto. qué? ¿Por qué? Porque no, yo soy como mi madre. A mi madre no le gusta que le pongan cosas en la cabeza, por lo que sea. Qué bien. ¿Ha sido terapia, Es el Tony? detalle. Así tiene el Venga. pelo de recio, Es el detalle. Anuncia, Que viene Javier Ginés. Javier Ginés, que yo, mira, No es que no sabes lo que es. lo sé. ¿Cómo que no sabe lo que es? Que La claro, copa de un pino, niño. Claro que lo sabes. canta bien, ¿eh? Top. Escúchame. Hemos estado aquí un poquito off No, the pero y record, además que, cositas, ¿eh? que en confinamiento los balcones salían los balcones y era de los pocos que, que el vecino no le decía que A callara. Pelardo, ¿no? Sí. Bueno, tenía su equipito. Tiene chorro, ¿eh? Tiene chorro voz, ¿verdad? De voz hablamos, ¿eh? No, Había voz. Tiene una capacidad. Peña, ya está. Yo pulmonar, he anunciado quién viene Si luego. no fuera chorro de voz, sería un corchopán. Sí, Entonces sí. sabríamos de qué hablamos, ¿vale? Eso Vale, ya que va. nos lo cuenta Iván, que Tu sabe que sección. Off the Record hace muchas cosas. Ah, sí. Me gusta lo Hoy os traigo más hilos de Twitter. ¿Así se podría llamar mi sección hoy? Tampoco lo, No, pero. tampoco lo anuncies a bombo y platillo, que son hilos de Twitter. ¿Podemos poner cabecera, Albert, por favor? Claro, ¿Por qué no? ¿Puedes Ah, dar no, permiso? claro. Vamos primero con mi cabecera. Calle sin salida. Te podrás traer para el año, para la temporada que viene, el año que viene ya, Sí. te podrás traer un palito de. Sí. Como este. Despiga. Una ¿no? espiga o a algo ver así. si en la Un palodú, un palodú. A ver si en la fila de Santa Lucia puedo. Sí, robar. Tú todo lo que sea robar, De ¿eh? que sí, de que nos gusta. Sin pagar, ¿eh? Hombre, claro. Es que si no, no es robar. Es que si no, no sabe igual. No. Por que cuarto alguien de oscuro esa- de Tío, arena. pero prueba que Alguien toca, de- tío, al final que se haga un poco grande. con Claro. el tío. Alguien de ahí de la Plaza Orfila. Un palodú, un palodú. Venga, Va. más hilos de Twitter. Venga, pero, vámonos. pero basándome o basándose en opiniones de productos que compráis por Amazon. Ajá. ¿Vale? Que compráis, ¿eh? Me gusta Bueno, eso. sobre todo, sobre todo, Sobre Tony todo Martínez, Tony. Ya, que yo- volvemos a recordar, Albert, que no estabas tú antes, que vamos a ir a casa de Tony con Sí. cámara en mano. Ah, no, claro. Y Sí, vamos a ver qué pasa allí. ¿Qué No, hay? es que eso tiene como 5 programas seguidos. No, ¿Qué eso, hay? como Bueno, venga el siguiente Chicote. ya Chicote, claro. Va a venir Chicote a la cocina a ¿Qué ver hay? qué gadgets hay. Oye, ¿habéis visto a Chicote en Londres? No. Probando comida supuestamente española. No, me Es encanta una eso. diseñadora de París. ¡Wow! Mira, os lo traigo el próximo día. Son 8 minutos. No se escucha Hombre, muy igual bien. no sé si tráigalos. edita- Bueno, pero O sea, son 8 editadito. minutos y encima no se escucha bien. No lo traigas. Pero lo puedo traer. Lo he anunciado bien. Venga. Pon tu voz muy de bien. fondo, pon tu voz de fondo. A ver, atendiendo a algunas recomendaciones, ¿de acuerdo? Yo llegué a este hilo de Twitter, que por cierto, me ha abierto un nuevo usuario en Sí, Twitter. soy- Ajá. Albert te- Peñarroya. Muy bien. Peñarroya. Soy el antiguo Penaco, pone o El algo así. antiguo Penaco. Mis colegas me conocen como Algo Penaco. así, ¿eh? AKA. Entonces, he llegado al hilo publicado por Xavi Huertas Jato, que es @_skatela. Eso ¿vale? no le importa Bueno, a nadie, Bueno, pero yo vale. siempre hago referencia a mis fuentes. Yo no me invento nunca. No, sí, eso lo sabemos. Entonces, se ve que Xavi estaba buscando opiniones de productos comprados en Amazon, etcétera, y, hostia, hubo un día que su padre compró unas pilas Sí. por Amazon. Bueno. Le dio por leer las opiniones De las y pilas, llegó ¿eh? de las pilas. Estas serían las pilas que compró el papá. Ah, bueno, buen de pack, Xavi, buen pack, ¿eh? Son Amazon las, Basics. las oficiales. Los Amazon Las Basics, oficiales de Amazon Basics. Sí. ¿Vale? La Entonces, sesco oficial de Amazon. seguimos. Vamos a ver el tipo de opinión. Ya veréis. Yo lo leo en voz alta, aunque vosotros lo veáis. Es como un profesor de la ESO leyendo el PowerPoint. Vale. Que venga, es un perfecto. dictado, ¿eh? Pues eso, pilas, ¿no? ¿En serio estás leyendo las opiniones de unas pilas? Son pilas, pilean bien, no hay más que decir. Baja al súper, compra un poquito de jamón serrano, un poquito de queso y una botella de vino y deja de leer. ¡Nos gusta! ¡Me gusta, Nacho! Eres una máquina. Muy bien, Nacho. El titular es muy bueno también. Pues eso, pilas. Claro. O sea, que 5 estrellas, ¿eh? Pues eso, pilas. Es que no hay más, o sea. Yo no os lo voy a leer todo porque hay detallitos que quiero que descubráis vosotros. Pero mola. A 564 personas les ha parecido esto útil. Pocas Útil. me parecen. Claro, Sí, útil. y cinco O sea, estrellas además, ¿eh? Hay, Eso es lo bueno. o sea, hay mínimo 564 personas que también han buscado cositas de las Sí. pilas. Eso es lo bueno. Borrador de pizarra, Aleix. Vamos a ver el borrador de El típico pizarra. borrador de toda El la típico vida. borrador, Ah, mira, ¿no? mira. Ah, de Ojo, Magnetic, vale. sí, de bueno, de pizarra rotulador, magnético, ¿vale? es pizarra magnética, De la correcto. que gusta. Sí. Sí. Ah, ¿Hacíais eso de sacar cuando escribíais con el rotulador? con el rotulador aquel? Se podía sacar Sí, el la mina. hilillo. Ah, sí. mina. No.
Pero no era mina, era. No, era no, no, no. O sea, la tinta se secaba y lo podías sacar como si fuese un. No, un una hilillo cinta. de petróleo como Una el de cinta. Rajoy, ¿eh? Sí, sí, sí. sí. Ah, sí, como una cinta. Pero esto. Probadlo en casa, niños. Helicóptero. Vamos a grabar ese bueno, TikTok, va, vamos a grabar ese Está TikTok. buena. Vamos a ver las opiniones, va. A ver qué dice. Nacho García dice. Vuelve borrar, Nacho, borrar lo que se dice borrar, coma, borra. Bien. Bueno, vamos bien, 5 Bien. estrellas. Yo no me lo pienso. ¿Vale? Reseña, lo he probado y parece borrar todo, aunque creo que nada podrá borrar lo que hice aquella noche en las fiestas de Guadalajara. Me gusta, me gusta. Dedicado a Tony Martín. Yo esta la disfruto, yo esta la disfruto. Bien, Está Nacho. volado, Sí, yo podía estar toda la tarde con esto, ¿eh? Ah, Pues sí. ¿Un nórdico? igual, Ya, mira, igual dale. tengo para toda la tarde, ¿eh? No, pero No, tienes que he Javier currado, Ginés, he lo que currado. he dicho. Seguimos con regleta de enchufes. Una regleta de enchufes, Tony, es algo que sí vamos a comprar. Esto ahora, sí, ¿eh? bueno, yo, sí, yo bueno, he son comprado basics. varias. de Está hecho. buena, está Hay buena, que- ¿eh? ¿Cuántas Ostras, tiene ahí, eh? Pero claro, hay para que bolo ver eso, eh. Esto si muy tiene- bien. yo ahora me he Hay comprado 10. una que tiene 2 puertos USB y eso ya es el futuro. Claro. La No, el futuro hostia. ya está. El futuro. ¡Ya está ahí! No, No lo creo. ¿Vale? La vemos, es una Brenestu, ¿vale? Bueno, bien, Modelo bien. Buena Ecoline, marca. tatititi. Bien. Veamos las opiniones, va, a ver qué. Otra vez Nacho Vamos, García. Nacho. Gracias, gracias. Claro, es que todo es Nacho García. Bien, me Me gusta. encanta ¿vale? Nacho, eh. 5 estrellas. Dice, es la mejor compra que he hecho nunca. No, mal, ¿eh? Chao, mal. Ha comprado Dice- poco este, eh. Cuando haga una fiesta y mis amigos vengan a casa, podremos pasar toda la noche mirando nuestros móviles y cargarlos a la vez sin dirigirnos la palabra. Bien, bien, bien. Y como tengo menos de 9 amigos, Perfecto, perfecto. algunos incluso podremos llevar 2 móviles. Fiestón. Mola mucho. Cuando estás en una fiesta y todos miran el móvil, mola. Sí. Tú Está buscas viva eso, la buena fiesta. Buscamos eso. Claro. Buena fiesta. Porque no habéis ido a las fiestas de Ramón Sule Padrón. No. Mala Habrá- fama, habrá que no- ido- Bueno, es que hemos ido todos. Es que hemos ido todos. Para ir en general. Ahí ¿eh? las fiestas Porque se ahí utilizan no para hay otra enchufe. cosa. Ahí no hay o lo que enchufe. sea. Ahí no hay enchufe. No, pero puedes conseguirlo. Sí. Hay mucho networking. Hay mucho networking ahí. Mucho Tenemos un negocio, día, tenemos mucho un día de negocio. cosas. Venga, va, seguimos, por favor. Que tengo prisa, va. Cuerdas de guitarra. Ah, Y bien. eso, mira, mira, eso hace va poco bien. compré ¿En serio? para Pues- la guitarra pues no- porque estaban no fastidiadillas. furulan, ¿eh? Sí, lo que pasa es que compró las de dos Perdona, euros, ¿eh? las que tú me dijiste. No, ahora vamos a abrir el cajón de mierda. A Las ver. que tú me dijiste. Yo te dije, hombre, una guitarra de nylon para una española. Como ¿Y qué he estas. comprado de corchopán? Nylon. ¿Son de nylon? Son de Un nylon. poco de pero ¿qué corchopán, tipo pero, de ¿eh? nylon? ¿Qué Tienen tipo un de porcentaje nylon? de corchopán El elevado. problema, Tony, fue que seguramente no leíste las opiniones. Es que Correcto. Albert, No ahora. estaba Nacho García para decirme. vamos a ver cómo era. las opiniones del juego de cuerdas, va. Vamos, Nacho. Juego de cuerdas. Vamos, Juego de Nacho. tronos, juego de cuerdas. Resumen, cuerdas de guitarra. Bien. Dice, Bien. al, Estrellas. al menos promete con lo que. ¿no? O sea, cumple con lo que promete. Me gusta la Dice, frase. en mayúscula, ojo, sin una guitarra no funciona. Que no, pero está bien el aviso. Pues tú imagínate que compra las cuerdas de Bueno. guitarra y dice, ¿y ahora qué hago con ellas? Bueno, Para pues cortar la York. ropa, Para para cortar cortar- York. El típico asesino Jamón serrano. que También, ¿sabes? también. Claro. Claro. Entonces dice, he probado atarlas a 2 sillas y dejar las cuerdas tirantes. Suena algo, pero nada que ver con una guitarra. En cuanto me la compre, subo opinión. Me encanta. No tiene guitarra, pero ha empezado la casa por el tejado. ¿Te, hecho, te sí me pueden cambia. vender una guitarra desde el desconocimiento absoluto? ¿Te pueden vender una guitarra en una tienda sin cuerdas? Sí, ¿O no? Ya va con cuerdas. Bueno, podría, pero no, normalmente viene con No, las ¿no? cuerdas de serie. No Sin tiene ningún sentido, problema, pero te te lo la pueden- podrían vender. Vale, perfecto, ya Vale. está. Esa era mi pregunta del día. Seguimos. Antes veíamos un rotulador, hay un borrador de pizarras, Sí. ahora vamos con rotuladores. Ah, bueno, Venga. bien, bien. Más son golosos, ¿sí? Son de la marca Sodial. Se ve que son Sodial. muy buenos. Sodial. No tengo ni De idea, confianza, pero vienen hombre. 10, ¿sí? Vamos a ver la opinión de Nacho, a ver. Dice, no soy la clase de persona que necesita tantos rotuladores. Bueno, Nadie, de hecho, pero bueno. Bueno, pero sí. ya te da un acercamiento que igual 10 unidades Son es demasiadas. demasiado. para Se repartir seca, en la se seca, ¿no? Y familia. luego Sí. Sí, haces esto es para colegio. Lo Claro, entendemos. dicen pintan bien, pero he pecado de ambicioso. Jamás llegaré a gastar 10 Es rotuladores. que es verdad que no se gastan, ¿eh? Como mucho 5 o 6. Bueno. El resto se te secan. Se te secan como los carioca, ¿os acordáis? Sí. Dice, cada vez que los veo escucho en mi cabeza la voz de mi madre diciendo, tranquilo, hijo mío, no pasa nada si no usas todos los rotuladores. No es la primera vez que me decepcionas. bueno, Hombre, qué hay bueno trauma, hay eso. trauma. Lo mismo le dijo su pareja. Dice, maldita sea madre, ni comprar rotuladores puedo sin que me atormente. Me Pobrecito. encanta. Vale. Es bueno. Hay trauma Pobrecito. infantil. Sí que ¿Cuánto hay- llevamos, hay una ¿cuánto serie ahí llevamos dentro, y cuánto te queda? Mira, vamos a hacer 3 más. ¿Os Vale. parece? Sí. 6 objetos más. Y llevamos yo quiero, 8. Yo quiero mucho. Llevamos Sí, así, 10. así, Igual picadito, hacemos 4 picadito. más, Vale. porque me apetece. Pero poco, ¿eh? 2 minutos te quedan. Vamos con un juguete de mi infancia que hace tiempo que no tengo y si alguien para mi cumpleaños o para Navidad me quiere Sí. regalar, por favor, adelante. Es un diablo. ¿Ah, sí? Oh, el ¿Nunca has tenido diablo. diablo? Tuve, pero ya no lo tengo. Ah, claro, Lo ¿no? echo de menos. El No, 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 el lo diablo. echo de menos. No te Un preocupes que diablo. te mandamos uno en casa de Tony. A mí el que Seguro, me yo te gustaba voy a hacer. era el rojo, que por dentro era como un dorado viejo. un Sí, es oro verdad. viejo, ¿Vale? Entonces Vale, tenemos perfecto. este por un lado. Sí. Con guante y todo, Pero Mira, este es muy para- pro, este. No, ¿sí? claro, para claro, no aquí hacerte vamos nada. al rock. Es para rock and roll. diabolista, ¿no? Vamos a la opinión. A ver, de Nacho. Dice, soy feliz.
Va bien. Está bien. Va Que bien. no, a lo mejor no tiene nada que ver con el producto. Igual, ¿no? Dice, funciona a las mil maravillas, pero a ver si podéis cambiar el nombre Yo-Yo para niños de la descripción, porque tengo 40 años y mi pareja acaba de dejarme. Lo último que necesitaba mi autoestima era un Yo-Yo para niños, preferiría un Yo-Yo profesional. Ya, que yo, ¿vale? también. O sea, Vale. si lo compráis, lo cambiáis. Que sea profesional. Profesional. Un Yo-Yo mazo de adulto o un Yo-Yo para gente que no necesita a Laura para ser feliz en la vida. Pero, o sea, lo utiliza un poco para lanzar todas sus miserias Todas y, sus y mierdas limpiar, ahí, ¿eh? para limpiar. Para Está limpiar bien. sobre todo. Son opiniones Es de todos. terapéutico, para Nacho. Sí, Muy, muy ¿Puede terapéutico. poner cualquier persona, aunque no haya comprado, puede poner opinión? ¿O solo te dejas si has comprado el producto? Aquí el Master and Commander de Ya, Amazon es que no eres lo tú. sé. Es Sí, no lo sí sé. que puedes. Si tú tienes registro en puedes. internet, puedes hacerlo. Nos lo tienes que Pero decir no tú. estaría bien eso, ¿eh? Tienes O sea, que decirlo tú esto, ¿eh? Es que no lo sé. No lo Pero sabes. es como las opiniones de los restaurantes. que os he si no has traído alguna ido, vez. no. Hay clientes que no han ido. No, si no has ido, no puedes poner Hombre, el. a un restaurante sí. Si no has hecho una reserva, no. En, Ah, no, si no has en hecho reserva. Tenedor y todas Bueno, pero estas en- TripAdvisor y demás, ¿no? Anda. Pero en Bueno. Google. En Google igual sí. Y Cárgate tanto. algo. No sé. A ver, yo compré unas ventanas de aluminio a una empresa de un colega y pude entrar. A ver, en Google. y pudiste Sí, abrir pude la No, entrar. en ventana, Google sí, digo en aplicaciones de otro Amazon, de ya. otra índole. Bueno, pero en Va, la Amazon última, yo la creo que última, sí. la última. Seguimos. Joder, no, dos más. Una, va, que Dos si más. lo traes después de Navidades, lo traes otra Vamos, vez. Aleix, cuidado. Vamos con la 17. Vamos con una ginebra. Venga. ¿Cuántas ha va. traído? La 17. Ah, bueno, Vamos con la ginebra. bien. Ah, esta es Nordes, sí. Esta hacen en Vilanova. Es Galicia Gin. Galicia Ajá. Gin. Pues en Vilanova, pero Vilanova de Arousa. Ramón. En Vilanova ¿vale? de Galicia. Y a mí dejadme, estoy en mi piso. Vilanova ¿no? Ah, vale, Arousa. en Vilanova, pero en Galicia, en Galicia. Un packaging muy bonito. Ah, es verdad, Sí, Galicia. entonces vamos a ver la opinión de Nacho. A ver qué dice, tío. Porque yo Os quiero, me tíos. siento identificado. Os quiero, tíos, ¿vale? Bien. Oh, ya va, ya va. Dice, sé que no nos conocemos de nada y esto es solo una reseña, pero deberíamos vernos más y yo qué sé, montar un bar o algo. También. Puede que parezca que lo digo porque me he bebido la botella entera yo solo, pero pensadlo. ¿Vale? Dice, nuestro propio bar. Mañana empezamos a buscar locales. ¿Quién no lo ha dicho esto con los colegas? Es verdad. Sí, sí. Un local, ¿no? O sea, Vamos a sin- comprarnos un local que aquí lo tengo. Tenemos que beber juntos y tal, ¿vale? Sí, Entonces, el autor, evidentemente, estuve buscando, es Nacho García, es monologuista, profesional. Ah, sí. Ah, es y Nacho gracias García, a sí, él- Y utiliza esto. Y gracias a él hemos pasado No, este y además momento. utilizará esto para sus monólogos, seguro. Pues Nacho Seguro. García, un aplauso a Nacho García. Nacho García, creo Machete. que además es colega de Merca, con lo cual podemos Hacerle hablarle, caras. preguntarle el Pues qué, mira, ¿no? Bueno, pues Pues se lo venga. preguntamos, pero nos vamos Eso a Publi, fue- que entra Javier Ginés. Ah, vale, vale, vale. Muy bien, la sección me ha gustado. Os quiero ¿Qué de hace corazón. Ramón? Nos vamos a Publi. Ahora va, ahora va, ahora va. Vamos a Ah, vale, explicar, vamos a venga, Publi, hasta vale. ahora. A ver, espera. Ah, no bueno, vamos. No vamos. ¡Cumpleaños feliz! ¡Cumpleaños feliz! Pasa, pasa, Venga, pasa al ahora. piso. Te deseamos todos cumpleaños Hostia, cuidado. feliz. Venga, va. Puede, sopla, puede, sopla. sopla. Ahora sí. Yeah. Venga, Publi, llega Javier Os quiero. Ginés y cuando acabe el programa nos lo apretamos esto. Venga, ¿eh? ya te digo. Con Oh, qué cerveza, buena ¿se puede? pinta, Ramón. puede. Cervecita se mica, puede, claro. se Venga, hasta ahora. Vivimos con la imaginación, con la inquietud de crear. Sentimos el arte en cada pincelada, en cada palabra, en cada tono. Vivimos la pasión del cine. Dirige tu sueño. Practica 35. Ictiva, tu gimnasio online. Continuamos en Bajo Primera, ya directos. Está con nosotros Javier Ginés, vamos allá. Apláudete, o no paramos, ¿eh? Ahora. El día que nos digan, pues no paréis. Pues no para paramos. aplaudirme, estamos aquí 20 15 minutos minutos. aplaudiendo, claro, 20 correcto. minutos sangrando las manos. Javier Ginés, oye, de Barcelona, gaditano también, Sí, nací en Barcelona. pero En de familia Barcelona gaditana. y de familia gaditana, de la línea de la Concepción. Y te has afincado aquí, te has quedado aquí, ¿eh? Pues sí, con 6 añitos mis padres se fueron para allí, para un pueblecito al lado de la línea, de donde son ellos, de San Martín del Tesorillo. Y bueno, a los 18 años me vine para Pineda de Mar.
Y esta clase, tío, con tu chalequito. ¿Has con tu visto? tal, esto- ¿Has visto? Dice. Flamenco, hombre. Sí, ¿no? Muy Claro, flamenco. con los 4 costados. Tu rollete es ese a nivel musical, ¿no? Sí, siempre, bueno, yo desde pequeño empecé a cantar fandango de Huelva, desde bien pequeñito, ¿no? Me escuchaba mucho cantadores de allí de Huelva y de Sevilla y tal, el Paquiro, el Camarón de la Isla, y le daba por fandango ya desde bien pequeñito. Mis padres decían, este niño canta, y me llevaban ya por ahí con un guitarrista. ¿Y como la ya. primera vez que te subes a un escenario, cuándo es? ¿Muy jovencito? Pues, Muy peque, de hecho. Debería sí, ser. por allí por el campo de Gibraltar había discotecas y eso que hacían espectáculos de flamenco y tal. Y mis padres, pues bueno, a un pueblecito de al lado, en San Enrique, pues venga, a ensayar con un guitarrista. Y ya pues. ¿Pero qué edad tenías? 10 años. 10, Esto 11 años. esto es explotación infantil, ¿no? Un poco. ¿Había sueldo? No. Si no había sueldo, Arroba no. policía, por Si favor. no había sueldo, no era explotación. Bueno. Era disfrute del niño, uso y disfrute Bueno, del pero niño. algo pillarías, ¿no? Sí, Sí, había. algunas perillas, algunas perillas. Ya ¿Había está. sueldo o no había sueldo ahí en esa? Había, bueno, daban, no sé, me acuerdo que unas 4, 5, 6 mil pesetas. Bueno, de la época. Unos durillos, ¿eh? Una libreta de ahorro ya. Esto, pa'lante, El ¿eh? Club Megatrix. programa es de Busca Sponsor. Sí. Entonces, si Aquí quieres- podemos. Javier Ginés, aquí abajo, ¿eh? La primera por Javier Y Gil. abrimos con tus canciones todos los programas. Nosotros encantados. Es barato, ¿eh? Nosotros somos muy baraticos, la verdad. Nada, Sí. 5 o 6 mil pesetas. Alguna experiencia, esto siempre mola, alguna experiencia, sobre todo en los inicios, suelen pasar cosas interesantes. De experiencias para olvidar, es lo que más nos gusta a nosotros, como para hurgar en la herida. Para hudar ahí la herida, Sí, ¿no? en lo que ha dolido, ¿sabes? Ya. Bueno, no tengo. Alguna así. hay. Bueno. Si hay alguna. ¿No? No, ahí no hay. No hay ningún sitio que digas, hostia, fui a tocar ahí, no veas qué mal se pasó portaron. tal. No, yo lo que me ha quedado ahí grabado de la infancia ¿Ves cómo hay? es que en las bodas, siempre, cuando se casaba alguien allí en el pueblo, iban al mismo sitio, al bar central, que era Sí. un salón grande y allí se casaban todos los novitas, ¿no? Y claro, yo tenía la fama allí en el pueblo de que el niño, el que canta, el hijo del lata, no sé qué, ¿sabes? ¿El hijo de él? El hijo del lata. El lata. Del de- lata. De lata. De lata. ¿Por qué? ¿Tu padre se llamaba- mi ¿Le padre- daba mucha la mi lata? padre Le dice que- apodaron el lata. el ¿no? lata. ¿Por qué? Pues por algún motivo. Es que me encanta. Bueno, eso ya viene de mi abuelo paterno, que bueno, que se ve que era chatarrero o algo por allí por la línea. amigo. Y de las latas, claro. Y de qué la bueno, lata, ¿eh? sí. Y bueno, pues ay, que está el hijo del lata está ahí en la puerta y tal, que no vea cómo canta, ¿sabes? Y yo allí con mis colegas que nos arrimábamos a la puerta de aquel salón de bodas para ver si podíamos coger alguna Fanta, alguna Coca-Cola, algún bocadillo. Alguna lata, bueno, claro. ¿Y qué pasa? Que, oye, ¿qué tal? Cántate Y algo. Sí, cántate algo. Y yo decía, no, pero claro, yo vengo con mis amigos. A ver, bueno, pues venga, pues que pasen tus amigos también. Claro. Uy, Oh. festín, Pero festín. claro, los la ami- bandeja, tío, los los amigos a comer y tú a y yo a currar. cantar. Puede Pero es lo que ser- más te gustaba. Y era lo que más me gustaba. Puede ser que me tus cogían colegas dijeran otra. ¡Otra! Es que iban con el párroco. ¿Qué bodas hay este mes? Exacto. Quedamos ahí en la puerta donde siempre. Ya tenías tu Javier. entourage y tu manager eran tus amigos. Ya, Correcto. que mira. Y esa anécdota se me ha quedado grabada, tío. ¿Tienes la peques verdad. tú? Sí, tengo 4. ¿De 4? ¿Qué ha pasado en Sardañola ahí? Anda que no, Está en levantando. Pineda de Mar. En Pineda, ¿eh? En Pineda. Estás levantando la ciudad, ¿eh? ¿Tú solo? Dos en Pineda, 2 varones en Pineda y 2 hembras en Magrat de Mar. Dos varones y Bueno, dos Pero hembras, ¿eh? bueno, pero Oye, se me yo- reparte el espectáculo. tío. Es que no eso, tío. Además, os te voy a contar que yo, sabéis, bueno, igual que Ramón, vamos por los escenarios del mundo. Y en uno, Del mundo, ¿verdad? en uno de ellos. Un mundo llamado Hacete Barcelona. fama, loco, hacete fama. Y en uno de ellos nos cruzamos compartimos escenario con. Pero cómo no, si los ha pisado todos. Claro. Pero escúchame, te voy a decir que él es un tío así de flamenco y tal, no sé qué. Pero aquel día ¿Qué? se cascó. ¿Rock? No. ¿Qué? Pues yo creo que es su hijo, que es tu hijo el que. Mi hijo, el Flowery. El Flowery se cascó ahí con un reggaetón, con él o una ¿Flower y movida, me suena a mí de Got Talent o alguna cosa de esta o no? No, ¿eh? he llegado a contar. Bueno, es el segundo de mi Sí. primera relación. Tuve 2 hijos, pues tiene 22 años, el Luis, y bueno, se quiere dedicar a la música, lleva un añito. Y, ¿Lo animas? Sí. y sí, bueno, lo animo, pero también le aconsejo de que es un mundo muy difícil Claro. y que cuesta mucho llegar, ¿no? Y ahí está, haciendo sus pinitos. Si nos ponemos a soñar y decimos, venga, vamos a montar un bolo, vamos a organizar el bolo perfecto, ¿a qué 3 artistas, vivos o muertos, te subirías a tu escenario? O sea, ¿qué preguntas, tío? ¿Visto esta me la ha pasado Albert? Pues yo muero con Miguel Poveda y el Celu del barrio. Son dos. Son Te dos. falta uno, ¿Me falta uno? Pues Pastora Soler.
Mira, Pastor qué bien. Soler, Nos ostras, quedaría qué mal guay. bolo, ¿eh? Toma, hombre, ya te digo. Aparte de flamenco, fandanguito, todo lo que comentas, ¿hay algo que escuchas tú en tu coche? Dime. Sí, bueno, mira, miren la pregunta. Manolo García. Oh, Sí, me ¿no? encanta. Sí, yo fui, de hecho, en 2001, fui a Lluvia de Estrellas imitando a ¡No me Manolo digas! García. ¿Qué va? ¿Y ese ¿Tienes vídeo algo no de- lo tienes algo tenemos de- ese vídeo? ¿Tienes algo de ¿De Manolo García? ¿De Manolo García? ¿Quieras? ¿Y tú te atreves a cantar algo de Manolo García? Entonces. Cuando tanto te necesité, nadie es mejor que nadie, pero tú creíste vencer. Si lloré ante tu puerta, de nada sirvió. Toma ahí. Barras de bar, vertederos de amor. ¡Oh! Os enseñé mi trocito peor, retales de mi vida. ¡Oh! ¡Ay, God! Es que así, Igual. esto Orgánico. Es que es Claro, igual. que Está vivo, está vivo. Es que es Lo igual. hace qué muy bien, fuerte. joder. Me encanta Manolo García. De hecho, yo en los bolos llevamos diferentes repertorios, como es obvio, ¿no? A pesar de que tengo 10 discos ya editados, 10 discos, ojo, de un montón de canciones mías y tal, pero claro, ¿qué pasa? Que cuando voy a según qué bolo donde la gente no te conoce y Te tal, piden porque es un cositas, restaurante y tal, pues, pues tenemos que llevar un repertorio Claro. de Manolo García, de los Alejandro clásicos Sanz, de siempre, ¿no? exacto, Claro, lo que la gente quiere escuchar en ese Para momento, enganchar, Sí. claro. Y sí que es verdad que en cada bolo me dicen, tío, con Manolo García lo clava, no sé qué. que ¿sabes? tú No me lo fuerte, habían tío. dicho nunca. Claro. Gracias, gracias. Pero tú además te haces viral en el confinamiento, te haces viral por una canción que comparte Iker Casillas. Es un Sí, tema tuyo. exacto. Se llama Héroes sin capa. Sí. Bueno, yo desde hace unos años, desde hace 6 o 7 años, despertó algo en mí de intentar buscar un estilo más personal, más que encajara con lo que yo he mamado, ¿no? Con, Sí. con mis raíces, ¿no? Y empecé a sacar en algún disco, pues metía 3 o 4 sevillanas, algunos fandanguitos de Huelva, que era con lo que yo me he criado, ¿no? Sí. Y oye, pues nada, al segundo día, el tercer día de la cuarentena aquella del 14 de marzo, De marzo. pues me salió una sevillana que compuse en 4 noches. De hecho, he escuchado que ibas a tu mujer a las 2 de la mañana, 3 de la mañana, cuando te acostabas y decías, sí, le decía, Tengo verso, tengo ya tengo la primera, verso. Sí. mañana voy a por la segunda, ¿no? Sí, Javier. Sí, te lo juro, tío. ¿Y tu mujer qué te decía? Pues le metía un codazo, claro. Sí, Me va a Que hacer estoy algo. durmiendo, hombre. Tal cual. Sí, no, Sí, imagino. sí, o sea, cariño, que estoy dormida ya. Claro, Vale, un vale. bufío, Pero, un grito. escúchala, mira, ¿viste? Gusta, no sé qué. Que sí, que ya mañana me la. A ¿Sabes? medio despertar, Porque yo tengo que decir que tampoco no soy un cantautor 100%, ¿vale? Yo soy bastante cómodo en el sentido de que tengo mis autores Vale. de confianza, y entonces cuando yo tengo alguna idea, alguna temática, oye, llamo a uno, llamo a otro, dependiendo de lo De que, lo que buscas. busco, y me lo componen. Qué Pero guay. en aquel caso, de los 10 discos que te he dicho, mejor soy autor de 6 temas o 7 temas, ¿no? Vale. Pero esa canción, Héroes sin capa, que casualmente se hizo viral Sí, sí, y sí. Javier Ginet se hizo un poquito popular a través de las redes sociales, es una canción compuesta por mí, letra y música. Y ahora sacas un Toma villancico. ya, Toma ya. Y ahora un villancico. Pero rollo María Carey, ¿o no? ¿Para petarlo durante todas las navidades? ¿o qué? Hostia, mira, pues lo del ¿Y tema del también en bikini villancico. también o no? Lo del tema En bikini no te vemos. No, Por lo que sea, ¿eh? bueno, me dijo mi Dice, cuñado que dice, está bueno, metido- estoy muy guapo con bikini, ¿te imaginas? Bueno, A ver, ¿qué te dijo el cuñado? solo No. con chaleco y tanga, hombre. A ver, No, ¿qué pero tal? es cierto de que el Christmas, la Sí, canción de María Carey es la que más reproducciones tiene y la que... Es una salvajada. De hecho, Hoy en nos han Navidad. dicho que no, ¿eh? Nos Hoy nos han dijeron, dicho nos que dijeron no. en la semana, hace 2 días Sí. que era White Christmas. Sí, Exacto, sí. White Christmas. Sí, lo dijo Esta era la Guillermina, más. que es una experta en villancicos. Pues tío, que un villancico sea la canción más reproducida y a través de Sky y todo eso son las que más... María no sé, Carey tío. no necesita currar más. Pero ¿cómo se llama el villancico tuyo? Para que, Que la gente, vuelva la Navidad. que vuelva la Navidad. ¿Y cómo lo encuentra la gente? Campfire. Así, ¿eh? Tiene Sí, videoclip, ahí tiene tal cual. todo. Tiene videoclip y bueno. ¿Sale pues, el calvo de la lotería o no? Yo Estaría le echo- guapo, ¿eh? yo- Me pillarlo. encantaría eso, ¿eh? Hombre, hablando de que vuelva la Navidad, yo le echo de menos. A ¿Al este calvete? señor. Sí. Esos anuncios clásicos, ¿no? O el del con pozo, esa ¿no? El del pozo solera. también. Es por eso que, Alberto, hoy te vamos a A rapar. rapar a cero. ¿Recuerdas, vez no. para que la gente te siga, en Instagram, es Javier Ginés Oficial? Sí. ¿Y recuerdas tu primera foto que subiste a Instagram? Recuerdo la primera foto. Ojo, que la tenemos, ¿eh?
Pues eso sería en 2017. Sí. Qué precisión, Joder, por qué Dios. maravilla. 2017. Eso, ¿qué mes? Vamos a Puede ser intentarlo. en la puerta de la Mollareja, allí en Sevilla, en los estudios. Sí. Seguimos con con Fran el Carmona, programa. gran productor sevillano en La Mollareja, Sevilla, con mi nuevo Pero disco. por Ya, Dios, lo he qué grabado, memoria. Pero bueno. Yo creo que se ha pasado el juego Te este digo señor, un poco, déjame un momento. 20 de Antonio. enero, A ver, tú que eres- 2017. Tú que eres futbolero, yo te la voy a. es que me ha venido una imagen. Mira. ¿Él o el compi? No, los dos. Yo voy a decir. Coque Joaquín. Sí, un poco Hostia, sí, sí. pero es que no veo, de lejos me la alejas Coque y sabes que Joaquín. soy miope. Sí, Coqui sí, Joaquín. sí, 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 un sí. poco, Compro. sí, un poco, Sí, a lo rápido, ¿eh? Así que pasa a lo rápido, Jovirulé. Sí, o los morancos también, ¿eh? Francisco Carmona. También los morancos un poco, ¿eh? Pedazo de productor Sí, ¿no? musical. Nos vas a firmar la foto y nos la quedamos aquí Y tanto. junto con. Nuestro con Hall of esto. Fame. Oye, Sí, claro. No, Claro, ojo, no, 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 villancico. te pongas Ojo, nervioso, no. no te pongas nervioso, que despedimos la temporada con Es un verdad. villancico. Ah, qué bien, Esto maravilloso. es una maravilla. Pues nada, pilla la guitarrita. Ah, sí, claro. Y nos vamos con Que vuelva la Navidad. Que de vuelva la Javier Ginés. Navidad, esperanza pura. Venga, Sí, todos a sí, escuchar a Javier Ginés con este Que vuelva la Navidad. Venga. ¿Dale? Que vengan ya los días de diciembre, que vengan ya las luces de colores, que vuelva Papá Noel por los balcones, que vuelvan las montañas y la nieve, que vuelvan a sonar las panderetas, que vuelvan al Belén ya los pastores, que vuelvan villancicos y turrones, que llegue la alegría a cada puerta, que vuelva la Navidad, que siempre sea Navidad. Volvamos a ser niños y volvamos a soñar, que vuelva la Navidad, que siempre sea Navidad, que todas las noches sean nochebuenas de verdad. ¿Continúa? Volve. Vuelvan los carteros de los reyes, que vuelvan los abuelos a las casas, que vuelvan las castañas a la plaza, que vuelvan las copitas de aguardiente, que vuelvan a sonar campanilleros, que vuelvan a cantar la lotería, que vuelvan todas juntas la familia, que vuelvan todos los que se nos fueron, que vuelva la Navidad, que siempre sea Navidad. Volvamos a ser niños y volvamos a soñar, que vuelva la Navidad, que siempre sea Navidad, que todas las noches sean nochebuenas de verdad. ¡Ole! ¡Bravo! ¡Sí, señor! ¡Qué maravilla! Pues oye, que vuelvas tú Te abajo improvisado, primera cada vez que quieras. Ya sabes que es tu casita, ya lo sabe Alfred, pero lo sabes tú también. Gracias, Y sobre gracias. todo que a partir de enero vuelva bajo primera, ¿no? Hombre. Que vuelva bajo primera, claro que sí. Que vuelva vuelva bajo bajo primera. Que vuelva bajo primera. Vamos allá. Me emociona mucho la canción, tío, porque te lleva, te retrotrae un poquito a esa infancia Sí. y te hace reencontrarte Esa otra vez magia, con tus ¿no? sentimientos, esa Muy magia, bonito. ¿eh? Es que empecé a grabar villancicos así inéditos el año pasado, en el 2020. Y en el 2020 ya ves lo que tuvimos, cómo fue el Claro, año claro, y claro. todo. Entonces, era un villancico muy tristón. Pues ¿no? ahora alegría. Y ahora pues... Que vuelva, que vuelva, la claro que Navidad, sí, que vuelva claro que ya sí, la Y que vuelva de normalidad. verdad, hombre. ¡Nos vamos! ¡Chao! Que se nos acaba el tiempo. ¡Hasta luego! ¡Feliz año nuevo! Los regalos de los reyes. Pero Madre escucha, mía. os dejamos con mejores momentos todas las semanas que viene, ¿eh? O sea, hay más días. De ver y ves. Mejores momentos, ¿eh?